Mga kababayan! Luto mo? Uy, luto tayo ng pansit. Pansit Bicol. Ship namin. Pansit Bicol yan. Pansit ba to? Mm. Mm. Kaya dapat kainin na agad. Kasi matutuyo. Lolo. Basta mo doon ka. Ilahin ko Ikaw? na. Ilahin ko. Init. Ay, sarap. Pansit ba to? Kanina pa. Stolen natin, stolen!